Hello, sopi u le naote, nadam jing u hinam? Kei jong kadam jingin, tuni hin story khat ana ngai kit tau hitin, tunia ina ngai ding u chu ahile, Joseph College in Khotusim kiti, isopi pau Neihhangsing in ahin sut khat ina ngaikhom diu ahi. Tun aman ahin sut bang bangin, athusim langa ana lut tau hite. Kho khat na hin, pasal chapang khat Joseph kiti khat ana umin ahi. Ama hi neilou chaga ahi jeh in, khosung mi hon jong ana lungset lheh jing uvin ahi. Chule ama hi lekha them tah ahi jeh chun, a school kaina principal pan alungset in, atamjon ana kithopi jin ahi. Chule chuti anei kah kah le na atongin, sum akilo jeh in, a school fee apeh lou kah le, neh le chah ho akichoh jin ahi. Phat ahung che che le final exam jong ahin chai in, exam a sangtah chun lolhinna ahin nei tan ahi. Hichun aban sim be ding anomin ahin, neilou ahi jeh chun, admission bolna ding aneilou jeh chun, lungnommo tah a aum chu khosung mi hon ahin het phat uva chun Joseph chu admission a dinga chun sum ahin pe tauvin ahi. Ajing a chun Joseph jong phaitol a ache in, college pha khat na admission ahin kibol in ahi. Phaitol a umna ding aneilou jeh chun, hostel akivet le mi ana dim gam phat na chun, aman jong umna dingin in nomlou tah khat chu ahin kilah tan ahi. College kai masang a chun Joseph in jong college ahung kai phat le kimanchahna ding a chun sum akilo pan tan ahi. Nikho ahung che che le college kai phat jong ahung hi tan ahi. Hichun Joseph jong akimanchahna ding thil le lo ho akilah le uniform chohna dinga sum alhin lou phat na chun, mi mansa uniform khat chu asum neicha sun a chun akichoh tan ahi. Hiti chun aman jong hiche uniform se deh duh chu aki-ai in, college akai pan tan ahi. Lekha them ahi jeh chun a oja hon alungset thei lheh jing uvin ahi. Nu le pa neilou ahi jeh chun student dang ho a kona chun akisel lele jin ahi. Chule free period anei kah kah u le college compound aning lang mi umlouna mun thingphung noi khat na chun atou jin, lekha ave jin ahi. Hiti chun niseh off period nei phat seh le hilai mun a bou chun achang a chun atou jin ahi. Nikhat hi a college uva numei khat Rose kiti khat ahung kai tah khat aumin ahi. Hiche nu hi mi hausa mama insunga kon ahin, amel jong ahoi lheh in, chule amel hoi jeh chun loi le gol jong ahou pai tan ahi. Chule hiche numeinu amel hoi jeh chun college sunga chun amin akithang lheh in, chule ajol a jong atam lheh jingin ahi. Ahin Joseph vang chun alekha simna a chun alung akoi in, kihoisah le numei jol lampang ahin ana kisa lunggim pon ahi. Nikhat hi hiche numeinu hin niseh a Joseph college ning langa thingphung noi a ache jing chu amu phat na chun aloi ho toh anung ajui uvin, aga ve lhih tauvin ahile, Joseph thingphung noi a atouva lekha asim chu amu tan ahi. Hichun hiche numeinun jong Joseph migenthei ahi jeh chun ana nuisat in, aloi ho koma, hiche lai a pa khu akilekha mi sah e, dai eng ute, tin Joseph chu ahin dai eng pan tauvin ahi. Ajing a chun Joseph jong atouna ngai thingphung noi a tou dinga ache le, nen dimset ana kibo tan ahi. Hichun ama jong tou nom talouva chun ahung kile doh le, Rose le aloi hon engse tah chun ahin nuisat tauvin ahi. Abang le avon tel deh duh pouvin ahin dai eng ji tauvin ahi. Joseph jong hiche jeh chun ahinkho ana nommo lheh tan ahi. Ahin alekha simna langa chun lunglhahna neilouva chun gunchu tah chun apang jingin ahi. Nikhat hi Joseph jong college kai a ahung le Rose le aloi ho jong gari a ahung kipoh un, Joseph chena koma twi kivei chu atang jon un ahile Joseph chu apum a chun bon adim tan ahi. A uniform anet tah jeh chun ama jong college kai thei talouva chun mitlhi pum a chun aumna in lama chun akile tan ahi. Hiche Joseph abolnau chu Jenny kiti Joseph classmate ho khat in ahin hedoh tan ahi. Jenny hi mihaosa tah insunga kon chanu chang khat ahin, apa hi officer lentah khat ahin, chule anu hi doctor minphao tah khat ahin ahi. Hichun Joseph jong uniform bonmat pum le mitlhi puma a in langa kile chu amu phat na chun aman jong nommo asa lheh in ahi. Hiche nia Joseph college kai louva aum phat na chun oja hon jong ana lungdong lheh tauvin ahi. College kikhin a hin Jenny in Joseph umna in chu adong lele tan ahile, aumna hi koima aum tapon ahi. Hichun Joseph touna ji thingphung noi chu agache tan ahile, nen ana kiboh dimset phat na chun aman jong Rose le aloi hon abol ding ahi chu ahin hepai tan, atouna ji mun chu ahin suhtheng setpeh tan ahi. Ajing a chun Joseph jong college kai a ahung tan ahi. Off period pet na chun Joseph jong atouna ji thingphung noi a chun ache tan ahile, nen kikoi ho chu ana um tapon. Amun chu ana thengset tan ahile ama jong akipah lheh jingin ahi. Jenny in Joseph gal a kipah tah a aum chu ama jong akipah lheh jing tan ahi. Hiche pettah a chun Rose le aloi hon Joseph chu akivon nan ahung seise kit tauvin ahi. Joseph jong lekha sim talou a chun tolang chu ave in thipchan a chun atou tan ahi. Ahin Jenny in ima seilouva chun aguh in aumchan chu avelhih tan ahi. College kikhin a hin Jenny in Joseph nung chu guhthim chan ajui tan ahile, Joseph umna in agamu a chun amit chu mitlhi in achup tan ahi. Chomkhat jouva chun Joseph jong kino tah in apat ahung potna mun chom ajot chu amu phat na chun amitlhi akitheh in Joseph chu ajui tan, agavelhih tan ahile, in khat na alutna na atoh chu agamu tan ahi. Hichun aman jong amai akitom in hiche insunga inneite chu agakimupi in Joseph thu chu adong tan ahi. Hichun inneipan Joseph hi nu le pa neilou chaga ahin, college fee pehna ding le neh le chah kichohna dinga ka in uva hi na ahung toh a sum ahung kilo ji ahi ati a chun, Jenny in jong Joseph koma kei kahung hi ana seipeh hih in tin polanga chun apot in Joseph ahung pot chu angah tan ahi. Khothim ding kona hin Joseph jong ahung pot in, in alutlutna kisutheng louva lekha asim pai chu amu tan ahi. Jenny jong in kile louva chun Joseph umchan chu avelhih tan ahile, neh ding ima aneilou jong chu ahin hedoh tan ahi. Hichun ama jong in langa akile tan ahi. In alhunlhun a chun anu le apa lunggim tah a ana um chu amu tan ahi. Amanin jong Jenny amumu lhon a chun, hoilai nache ham tia adoh lhon le Jenny in jong achena mun chu aseipeh in, chule Joseph umchan agavetlhih dan ho chu aseipeh in, chule Joseph hinkho thusim chu aseipeh tan ahi. Anu le apan jong Jenny thusei chu atah ham jou ham ti ahetnom jeh lhon a chun Jenny imut jouva chun Joseph umna mun lang chun ache lhon tan ahi. Hichun amun agalhun lhon a chun mi adong lhon tan ahile, amahon jong Joseph umna chu aseipeh uvin agave lhon tan ahile, in sedeh duh noiya electric jong umlouva candle noiya lekha sim chu amu lhon tan ahi. Hichun amanin jong imadang seibe louva chun Joseph umchan chu avet lhon le lainat tah a chun ahung kile lhon tan ahi. Ajingin Joseph jong college ache tan ahile Rose in Joseph chu ahin delin, ka umchan jeh in ngaidam kathum nom e atin, mi lah a kathum ngam poi e, hiche room sunga khun che hitin, ngaidam thum nange ati phat na chun Joseph in jong ajuilut tan ahile, phalou helouva chun Rose chu ahung pengin ahile, akom avela aloi kisel ho chu akiselna muna kona chun ahung lhaidoh un ahile Rose in Joseph in ei rape go e ati tan ahi. Ahin Joseph in ima asei masang a chun Rose aloi ho chun Joseph chu akivoh teh tauvin ahi. Avoh jouva chun Joseph koma, nasangkhol nasut a college campus mai a nalam ding ahi. Nalam loule principal pa koma ei rape me kati a kanodoh sah ding nahi ati tan ahi. Hichun Joseph jong akigel tan, kalam a le college kakai thei ding, lekha phatea kasim thei ding, kalam louva ahile principal pa koma kahilouna a eihe ding, kalam jongle aban le ahilou louva eibol kit sang un atin aman jong Rose koma lam ponge, college kai jong katange atin, college a kona chun inlam jona chun ahung kile tan ahi. Hiche pettah chun Rose le aloi ho chun Joseph chu ahin del uvin, adel pah pah uva chun, nalam teitei ding ahi atin akivoh tet tauvin ahi. Hichun Joseph jong alel val phat na chun tol a amoh lhuh phat na chun Rose le aloi ho chun chil aset khum uvin adalha tauvin ahi. Hichun Joseph kho helouva aum chu mihon amu phat uva chun hospital a apui tauvin ahi. Hospital a alhun lhun uva chun doctor nu chu ahin kou tauvin ahi. Doctor nu chu koidang hilou, Jenny anu ahin ahi. Hichun doctor nun jong Joseph amu mu a chun akingdot jing tan ahi. Hichun aman jong nurse ho akouvin ICU a apuilut sah tan ahi. Hichun pasalpa chu ajen dam jouva chun special ward a atollut sah tan ahi. Joseph in jong kho ahin het het na chun doctor nun jong ipi nati a, kon ipi nalo ham tia adong tan ahile Joseph in jong mitlhi pum a chun thil umdan ho chu aseipeh tan ahile doctor nun jong Joseph koma chun kicholdo tan, kin amaho chu police report bol nange ati tan ahi. Ahin Joseph in doctor nu jah a chun, kei neilou chaga khat jeh a amahon boina ato ding kadeipoi ati tan ahile doctor nu jong alung atong kha val in amitlhi akithih leu tan ahi. Hichun doctor nun jong kei na classmate Jenny nu kahi e tin ahung kiseidoh tan ahi. Nahinkho thusim chu Jenny in neiseipeh ahite. Nilhah seh le bu neh seh le nang thu bou asei jin, katoukhom seh u jongle nang thu bou kasei ji uve ati tan ahi. Hichun Joseph in jong ipi dia Jenny in kei pentah anu le apa koma kathu asei hidem tin ana lungdong lheh tan ahi. Hichun Jenny anu in, tunia pat keiho ina nadam tokah a naum ding chule lekha jong keiho ina pat a nasim ding ahitai tin a in uva chun apui phei tan ahi. In alhun lhun a chun Jenny in Joseph kisuhkhah na maha puma anu toh a insung uva ahung lut amu mu a chun mitlhi pum a chun adeldoh in, ipi nati ham he u, ipi dinga college hung lou nahim, kon ipi nalo ham tia mitlhi puma ahin doh a chun Joseph in jong ima asei masang a chun anu in Jenny le apa koma thil umdan ho chu aseipeh tan ahi. Hichun Jenny in jong Joseph chu aumna ding room sunga apuilut in adammo sung sese a chun bu amom in avon ho asoppeh jin, atoupi jin, aji bangbang a chun asasah tan ahi. Hichun Joseph in jong Jenny umchan chu avet le ahin lungset doh tan ahi. Ahin chaga ahi jeh chun alungsetna thu ho sei ngam louva chun aum tan ahi. Alangkhat a Jenny in Joseph chu lungset ana chansa chu ahitai. Chule Jenny anu le apa in jong Joseph chu achanu hon dinga ana phatsah hon ahitai. Ahin Joseph a kona ima thu akijah lou jeh chun amaho jong ima seilouva chun thipbeh a chun aum uvin ahi. Joseph jong ahung damdoh jouva chun Jenny in shopping a apui in von ho achohpeh in hiti chun amani jong kipah tah a chun alhakhom ji pan hon tan ahi. Hichun Jenny in jong uniform thah achohpeh in asam ho phatan ahin tanpeh in Joseph chu jolsel a asem in adasasan college a apui tan ahi. Hichun Rose in Joseph chu amu phat na chun nidanga amu toh abah talou phat na chun ahin deicha pan kit tan ahi. Ahin athilbol ho jeh a chun ajah achah in ima aseidoh ngam pon ahi. Alangkhat a exam jong anai cheh cheh tan, Joseph jong exam achai a Jenny toh akikhen ding agel le agel thei tapon. Alangkhat a Jenny in jong Joseph in alungsetna thu asei kal angah lel tan ahi. Hichun phat ahung che che le exam jong ahin chai tauvin ahi. Joseph jong exam a chun college a dinga sangpen a chun ahung pang tan ahi. Hichun Joseph in khosung kikile intin natoh lentah kajih doh phat le Jenny in ji nanei nailou le anu le apa koma kaji dinga kakithum tange tin khosunga akile tan ahi. Hichun Jenny in jong Joseph in lungsetna thu seilouva akile phat na chun an jong duhdah ne talouva chun lhisoh puma chun hinkho ahin mang tan ahi. Kum ahung che tan ahile Joseph jong alhangpi a dinga chun officer minthang tah ahung hi phat na chun amun mun a chun ama helou chu koima um tapon ahi. Jenny in ahetna chun akipah lheh in ahivanga akimuto louna kum khat lang aval phat na chun ama koma ahung kile ding chu atahsan lou phat na chun alungnom mo lheh tan ahi. Alangkhat a Jenny anu le apan jong Joseph officer lentah ahung hi ahet lhon a chun akipah lhon lheh jingin ahi. Alangkhat a achanu Joseph ngaina a lhisoh puma hinkho aman a bu ne nom louva aum chu avet ji lhon le amani jong ahinkho lhon anom deh ji tapon ahi. Kum khat ahung che be le Joseph jong phaitol a in nomtah ahin kisah doh tan ahi. Hichun nikhat hi Jenny te in a hi sepai tampi khothe tho a chun ahung lhailut tauvin ahi. Jenny anu le apa jong lungdong tah a chun ahung pat lhon tan ahile gate a kon a chun pasal khat smart tah kivon khat ahung lut tan ahi. Hichun Jenny anu le apan jong phatea avet lhon le Joseph hi chu ahin hedoh lhon tan ahi. Hichun Joseph in jong Jenny anu le apa chu akol in, nangni vanga hichen hi kahung gei thei ahi, tin akap tan ahi. Chuin Jenny chu adoh le ama umlouva pat bu patah nelouva lhisoh puma hinkho aman chu aseipeh lhon tan ahile Joseph in jong hoilai um ham tia adoh le in chunga a room sunga aum chu aseipeh lhon a chun Joseph jong aga kaltou tan ahile Jenny lhisoh puma ana lup chu amu tan ahi. Hichun Joseph jong alupna panga chun atouvin Jenny chu adah bula amanin aloh in ahile Jenny ahung khah a chun anu ahisah in amitsim puma chun bu kaneh nom poi ati tan ahile Joseph in jong hinkho a dinga kalungset nang bou nahin, will you marry me, tia asei le Jenny in jong o chu ahet kha ahi jeh chun amit hah a aga vet le alungset pen Joseph ahi phat na chun alupna a kon a chun ahung kidang doh loi in akol in akap tan ahi. Hichun Jenny in jong akol a chun yes tia o nem heucha chun ahin sei tan ahi. Hiche jou a chun Joseph in jong Jenny chu akhut na akai in anu le apa koma apui phei tan ahi. Hichun anu le apa koma chun Jenny chu aji dinga chun athum tan ahile anu le apan jong ahin noppeh tan ahi. Hichun kichenna ding nikho ahin gong uvin Rose le aloi ho jong chu card apeh uvin ahi. Ahin aloi ho koima vang ahung pon Rose bou ahung tan ahi. Akichen lhon jou a chun Rose in Joseph ana bolna ho chu avet le akisih in akap liu tan ahi. Ichena akisih vang a chun aphachom ding ima um tapon ahi. Alangkhat a Jenny le Joseph in chen phatah a asem lhon in kipah tah chun aum lhon tan ahi. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainom le lungset tah in like, share, subscribe ina bol cheh pi kit diuvin kahin temsuh kei kit uve. Aban ana ngah jing u hite.